Olá belun sira, hakarak isin di'ak no saudavel nafatin, keta haluha hakat mai ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi iha Kolmera Dili, no mós iha Mandarin Dili. Maria Clinic Farmasi iha mós fa'an ai-moruk ba moras saida de'it. Ba maluk sira ne'ebé hakarak konsulta saúde, bele mai rejistu naran, konsulta moras ho doutora espesialista saúde nian, hodi hetan reseitas ai-moruk. Maria Clinic Farmasi bele ajuda imi hodi hatene imi-nia moras laran, tanba ami iha mós fatin hodi leno USG, mesin laser ba maluk sira ne'ebé iha moras rins fatuk, no mós fatin baixa ba pasiente sira. Ami mós iha klinik dentis ba maluk sira ne'ebé iha problema nehan, hanesan hamoos nehan no solda nehan kuak. Tanba ne'e labele laran-taridu, mai lalais ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi, hodi rejistu no hetan konsulta husi doutora espesialista saúde iha Kolmera Dili. Atu hatene informasaun kle'an ba ita-boot sira, bele kontaktu ba númeru ne'ebé ami mensiona ona iha kraik. Kalan di'ak ba telespetadór sira iha Timor-Leste no mós iha rai ne'ebé de'it mak konsege sintoniza programa husi estúdiu mini Timor Post Live Streaming iha Bebora Dili. Telespetadór sira, ita hatene katak iha munisípiu Ermera kada tinan sempre sai uma-na'in ba selebrasaun Kopa Desportiva ida ne'ebé importante tebes, hanaran Kopa in Memoriam saudozu Padre Mário Belo. Tinan ida-ne'e halo ba daruak. Komisaun organizadora komesa ona prosesu rejistu, no finaliza tiha ona prosesu rejistu ida-ne'e. Ita hein katak tempu badak serimónia abertura bele hahú ona para ema hotu bele animadu ho eventu desportivu ida-ne'e. Tinan kotuk mós realiza tiha ona i la'o susesu tebetebes. Kalan di'ak ida-ne'e iha ona prezidente Asosiasaun Futeból Ermera atu esplika ba ita kona-ba oinsá prosesu rejistu, no mós oinsá progresu sira seluk ne'ebé klube sira hein hela atu iha realizasaun iha tempu badak. Kalan di'ak ba prezidente. Kalan di'ak. Ya, benvindu ba estúdiu live streaming Timor Post. Bele atualiza took ba públiku kona-ba oinsá Kopa in Memoriam saudozu Padre Mário Belo iha Ermera. Di'ak, obrigadu. Objetivu husi Kopa in Memoriam Padre Mário Belo ne'e atu hatudu katak povu Ermera labele haluhan saudozu Padre Mário Belo ninia kontribuisaun ba luta ba ukun rasik an. Segundu, atividade ida-ne'e atu promove fila fali juventude sira, liuliu atu hametin fila fali sentidu patriotizmu no nasionalizmu ho sentidu fraternidade umana. Tanba ita haree ohin loron, ita-nia joven barak hanesan laiha atividade ida ne'ebé maka bele fó apoiu ba sira. Tanba ida-ne'e maka ho atividade futeból ne'e atu evita sira ninia hanoin liuliu halai ba iha negativu. Tanba ida-ne'e atividade ida-ne'e hala'o tinan-tinan, servisu hamutuk ho Klibur Ermera Oan, ho kle'an, no mós Sekretáriu Estadu Juventude, agora daudaun Ministériu Juventude Desportu, oinsá mak atu bele realiza eventu ida-ne'e. Ya. I razaun saida mak Kopa ida-ne'e ba daruak nia naran tenke fó in memoriam saudozu Padre Amu Belo? Sin, ami hakarak nafatin uza nafatin saudozu Padre Mário Belo nian tanba atu fó onra ba ninia kontribuisaun, liuliu iha tempu rezisténsia, iha maun boot Kay Rala Xanana Gusmão rasik maka ho nia hala'o atividade rezisténsia iha munisípiu Ermera hodi estabelese Rejiaun 4. Oke, ita hatene tinan kotuk realiza tiha ona, bele halo took background uitoan ba tinan kotuk, iha klube hira mak partisipa no oinsá nia lala'ok to'o finál. Iha tinan kotuk, ba etapa primeiru, ita iha klube 24 konsege ita la'o, tanba ita mós loke espasu ba klube sira husi munisípiu viziñu, hanesan Likisá, Dili, Ataúro, Manatuto mós mai partisipa. Ita haree katak ho partisipasaun klube sira husi munisípiu viziñu mai iha munisípiu Ermera ne'e, ita haree katak atrai tebes movimentu iha munisípiu Ermera. Liuliu iha parte komunidade, no mós liuliu iha parte eventuál ba juventude sira-nian. Oke. I se tinan kotuk ita haree fila fali, manán-na'in ba tinan kotuk, klube saida mak sai vensedór? Iha tinan kotuk klube husi Ermera rasik naran Irmãos Unidos, ne'ebé maka sai primeiru kampeaun, oke, hodi hetan tasa ne'ebé maka bolu tasa Kopa Padre Mário Belo nian, ne'ebé mak hetan bensaun husi kardeál rasik. Ida-ne'e ita bolu tasa rotativu? Sin, ida-ne'e. Iha tasa rotativu hotu? Sin, ida-ne'e, oke, konsidera tasa rotativu, oke, ne'ebé mak sei kontinuasaun. Oke, tanba tinan kotuk ita dehan atrai tebes, i munisípiu balu mós parese rona tiha ona kona-ba Kopa ida-ne'e, oinsá ho tinan ida-ne'e? Foin lalais iha tinan ida-ne'e tanba ita haree katak atividade futeból iha rai-laran ladún la'o másimu. Entaun, ho anúnsiu ba rejistrasaun ba hahú fila fali segunda époka ba Kopa Inumar Padre Mário Belo nian, entaun ami hetan apresiasaun boot husi munisípiu viziñu, liuliu Likisá, munisípiu Dili, munisípiu Aileu, munisípiu Same, no mós husi munisípiu Manatuto. Tanba ne'e maka agora daudaun sira hotu-hotu hakarak mós sai partisipa iha eventu ne'ebé maka sei realiza tempu badak. I totál klube ne'e, ita bele dehan númeru liu tinan kotuk, tanba iha tinan kotuk iha 24 klube, tinan ida-ne'e? Iha tinan ne'e, foin lalais ami loke rejistrasaun, tarjetu ne'e ba 32 klubes. 32, ya. Maibé ohin ami foin taka rejistrasaun, i agora ekipa sei halo hela validasaun ba dokumentus, oke, sei anunsia tempu tuirmai. Sei anunsia tempu tuirmai. Signifika to'o ohin tempu remata ona ba rejistu. Sin. Maibé sé mak atu bele prenxe kritéria atu tama iha jogu ne'e, sei hein tan loron hira tuirmai. Sin. Foin komisaun organizadora halo verifikasaun ba kritéria sira. Sin. Mais ou menus kritéria saida? Ou, por ezemplu, loron ohin taka, maibé se fó karik tempu loron ida rua tan ba klube sira ne'ebé karik hakarak. Ohin ita taka ona ba rejistrasaun, ita sei halo verifikasaun ba, oke, ba profile klube nian. I ba sira ne'ebé seidauk kompleta kritéria, ita sei fó prolonga to'o loron, oke, lima. I depois de ne'e sira kompleta para ami atu bele, oke, hala'o ona. Signifika la simu tan klube foun ona? Sin, la simu tan klube foun ona. Sistema jogu nafatin hanesan uluk, full jogu ou setengah kompetisi? Sistema jogu ita haree tuir ba partisipasaun klube, liuliu faze apuramentu, apuramentu ba oitavu finais, 16 finais, depois tama iha semifinais. Oke. Oinsá preparasaun kona-ba árbitru sira? Preparasaun ba árbitru, ami iha ona árbitru ne'ebé maka iha munisípiu rasik, sei reforsa tan husi federasaun, i sira sei hetan refreshing, oke, ba sira-nia atividade rasik. Depois, antes atu abertura jogu, ami sei halo juramentu ba sira para, oke, sira bele ezekuta atividade ne'e iha baze tuir regras ne'ebé, esperiénsia ne'ebé sira iha. Oke, minimal se haree husi esperiénsia tinan kotuk, tinan ne'e ita presiza árbitru hira? Ita presiza árbitru to'o 15. 15. Preparadu. Para bele lidera ba klube sira. Sin, ya. Lidera jogu ne'e to'o. Oke. I sei refreshing ne'ebé ita dehan ne'e, sei espesifikasi ba saida? Espesifika ba saida? Liuliu ba árbitru. Ba árbitru nian, ya. Árbitru ne'e iha kategoria. Sin. Iha ne'ebé mak hetan formasaun husi FC, FIFA. Oke. Ne'ebé mak hetan sertifikadu mínimu D, másimu ne'e B. Ne'ebé ita iha ona árbitru iha Ermera, hamutuk iha kategoria C, C, ya. Iha mós B, i iha mós D. Ida-ne'e mak ita preparasaun sira para atu lidera jogu ne'e. Signifika ema kuaze na'in 15 ne'e, foti sira ne'ebé mak tuir tiha ona formasaun iha FTL. Sin, ne'ebé mak hetan ona sertifikadu. Ne'e mós parese sira iha ona esperiénsia lidera jogu sira iha tinan-tinan kotuk. Tanba ita haree katak jogu ne'e atu di'ak liu, presiza árbitru ne'e mak kualidade. Loos. Kuandu árbitru ne'ebé mak lidera jogu kualidade, mak ita bele hetan jogadór ne'ebé mak kualidade. Ya. Ita haree husi autoridade lokál. Tanba ida-ne'e federasaun mak selebra ou husi dioseze mak? Eventu ida-ne'e, Asosiasaun Futeból Munisípiu Ermera servisu hamutuk ho Klibur Ermera One. Oke. I no mós hetan apoiu husi autoridade munisípiu, oke, autoridade lokál, no mós husi parte Ministériu Juventude i Desportu. Oke. Ya. Ideia ne'e tanba saida mak tenke halo iha Gleno? Ita la hatene, iha fatin barak bele halo ideia, maibé ita Ermera ne'e haree katak ita labele haluha kontribuisaun ba ita-nia erói sira. Hanesan mós padre sira, madre sira ne'ebé mak sakrifika sira-nia an ba luta ba libertasaun nasionál. Entaun ita valoriza sira, la liuhusi buat barak, mas ho meius sira-ne'e, ita bele hanorin ita-nia joven sira, bele banati tuir espíritu patriotizmu, nasionalizmu ne'ebé mak uluk sira husik hela. Oke. Para atu sai hanesan, ba sira-ne'e bele sai hanesan sentidu ida be fraternidade umana ba joven sira. Oke, depois ita sei kontinua kona-ba ida-ne'e ho ba futuru sei nafatin iha Gleno ou muda ba Baucau. Ha'u hakarak husu pergunta ida kona-ba se sira rejistu hotu ona, verifikasaun hotu ona, etapa tuirmai, tama ba etapa saida? Rejistu hotu ona, verifikasaun remata, ami sei anunsiu klube ne'ebé mak pasa ba tuir iha kampeonatu ida-ne'e. Depois ida-ne'e ami sei konvida sira halo technical meeting. Technical meeting. Depois programa abertura. Oke. Husi technical meeting ne'e mak sei bele hatene karik sei dada tan rifa? Sin, iha technical meeting sei dada rifa. I ami sei hato'o regulamentu, rejimentu ne'ebé maka kampeonatu nian, labele sees husi rejimentu ne'ebé mak husi liga no federasaun futeból nian ou asosiasaun futeból nian. Ida-ne'e ita bele bolu hanesan formasaun loron ida ou hanesan seminár loron ida ba sira para bele entende kona-ba regulamentu jogu? Sin, ida-ne'e hakarak obrigatóriu ba, tenke ser aprezenta ba sira kona-ba matadalan, prosesu husi kampeonatu ida-ne'e ba to'o iha final. I regulamentu ida-ne'e parese la sees husi ida tinan kotuk aprezenta ona ba klube sira. Iha diferensa uitoan, iha diferensa uitoan. Ami só autoriza jogadór husi Liga 1, Liga 2 ne'e, na'in-tolu de'it. I na'in-tolu ne'e sei bele joga hotu dala ida. Tanba iha tinan kotuk, ami utiliza na'in-lima, maibé mosu mai ne'e ne'e, jogadór ne'ebé mak ekipa selesaun nasionál, jogadór ne'ebé mak joga tiha liga ne'e, bá joga tiha laran, entaun taka dalan ba ita-nia joven sira ne'ebé mak produtu husi lokál ne'e. Oke. Liga 1, Liga 2 ne'e husi ne'ebé nian? Liga 1, Liga 2 ne'e iha joga iha Liga Futeból Amadora, Liga Futeból Timor-Leste. Oke, oke. Ne'ebé mak ativu hela. So, tinan ida-ne'e nafatin limita ba jogadór nasionál? Sin. Liuliu iha klase saida? Por ezemplu, nasionál iha Dili ou sira joga internasionál hotu? Iha ne'ebá joga ema ne'ebé mak estranjeiru, ne'ebé mak mai partisipa joga iha liga. Oke, oke. Nia bele tama iha kategoria na'in-tolu ne'e. Sin, jogadór, klube ida mai ho jogadór na'in-tolu, na'in-tolu ne'e tantu husi estranjeiru, ou bele mós husi lokál, nasionál, ne'ebé ativu iha liga, ida-ne'e mak konsidera. Oke, oke. Mas oinsá bele identifika? Ami servisu hamutuk ho badan liga. Oke. Para oinsá bele haree informasaun, ou bele detekta jogadór sira ne'ebé maka husi liga nian, ou sira ne'ebé mak ativu hela. Ami sei koopera hamutuk ho parte liga. Tanba se lae, sira bele iha jogadór na'in-haat lima, maibé sira fó hatene de'it na'in-tolu. Sin. Ya. Ho eventu ida-ne'e, ami mós tenke ser aprende ona, oinsá mak atu bele koloka jogadór ne'e tuir loloos matadalan. Tanba ita lakohi jogadór ne'e atu falsifika dokumentu. Iha tinan kotuk, depois de joga tiha mak foin detekta hetan jogadór balu. Balu falsifika dokumentu. Falsifika dokumentus, liu ba nia kartaun eleitorál, nia kartaun BI. Entaun tinan ne'e, ami ketat uitoan. Nia mai ho eleitorál, nia mós mai ho BI. Oke. Se pasaporte iha, ida-ne'e mós ami konsidera para atu verifika identifikasaun ba jogadór sira. Oke, depois tanba koopera tan ho liga, entaun sei fasilita tan ba ita. Tanba saida mak nia kritériu ne'e tenke hatama mós jogadór sira ne'ebé esperiénsia maka'as? Ami hanoin hakarak hatama jogadór husi liga ne'e para atu bele mós promove estratéjia tékniku ba jogadór lokál. Oke. Se sira mai hanesan figura ida, ema foun sira bele aprende. Sin, sira bele atrai ita-nia jogadór lokál sira, oinsá mak sai futebolista ida ne'ebé mak di'ak. Oke, se ita aprende fali husi tinan kotuk, tanba tinan kotuk tama to'o na'in-lima, hanesan ne'e. Saida mak konsege hetan benefísiu ou aprendizajen saida husi ne'ebá, liuliu ba jogadór sira. Depois de joga iha tinan kotuk, époka ida primeiru, ita haree katak ho prezensa jogadór liga nian, ita haree katak iha, ami nota mós katak jogadór ekipa selesaun nasionál balu mós joga iha liga hotu. Depois de sira joga tiha liga, ema foti sira, sira joga iha nivel internasionál. Ida-ne'e mak hanesan esperansa husi liga ida, katak nia iha duni be susesu bainhira jogadór sira-ne'e klube balu fihir ou FFTL nivel nasionál bele fihir sira. Kuandu kona-ba preparasaun ba seguransa, tanba ita hatene iha munisípiu, haree munisípiu aumenta tan iha Same, iha mós Aileu. Oinsá bele asegura fatin ne'e, tanba penonton sei mai barak husi ema diferente. Ami servisu hamutuk ho parte seguransa, tantu FTL, postu plenu, no mós Komandu PNTL Munisípiu Ermera para oinsá atu asegura jogadór sira, no adeptu sira ne'ebé maka mai partisipa iha eventu. Oke. Preparasaun kona-ba akomodasaun, transporte ne'e mai hotu husi komisaun ka ou klube ida-idak mak mai identifika uma ba hela fatin no mós sira lasik transporte? Ami só prepara fatin de'it, maibé kona-ba akomodasaun ne'e klube na'in rasik maka responsavel. Signifika se nia hela karik iha guest house ida nia selu rasik? Sira selu rasik. Ita identifika de'it, depois fó hatene sira. Fó hatene sira. Oke, ida-ne'e sira ba sira la problema. Ne'e, ba sira hotu-hotu aseita. Oke, inklui transporte para bele movimenta sira mai. Sin. Jogu ne'e sei akontese kada loron ou sei hein iha technical meeting mak sei deside oinsá? Iha technical meeting ami sei deside tanba haree mós situasaun iha kampu rasik. Oke. Liuliu haree ba du'ut nian. Sin, sin. Se ita kalkula bainhira mak hahú no nia finál, kuandu kompara mós ho tinan kotuk? Ita tarjetu hahú iha dia 10 de Dia 10 de outubro. Sei remata iha dia 15 de dezembro. 15 de dezembro. Dezembro. Oh, fulan rua nia laran, ya. Ya, ne'e tanba klube barak, ita tenke fahe, depois tanba pertimbangan kampu. Sin. So, ha'u dehan, nusá mak la hili tan kampu seluk. Alternativa ida, por ezemplu, Likisá, ou Dili. Tanba eventu ida-ne'e hala'o iha área autoridade Asosiasaun Futeból Ermera, entaun atividade ne'e hala'o iha Ermera de'it. Mas ita espera ba futuru, karik iha federasaun, bele iha hanoin para atu bele monta liga sira-ne'e, liga lokál sira-ne'e, ita bele. Oke. Ita munisípiu seluk. I serteza katak estádiu mak só kle'an de'it, ne'e? Tenke apar ho tempu. Saida mak kira-kira komisaun organizadora hakarak hameno ba klube sira, líder klube sira, prezidente asosiasaun sira iha munisípiu ne'ebé partisipa? Di'ak, ami husi komisaun organizadora nian hakarak hato'o katak eventu ida-ne'e, istilah nia eventu bergengsi, ne'ebé ba família sira iha Dili, iha munisípiu seluk, karik iha Dili ne'e rai manas, pasiar netik ba Ermera para asiste kampeonatu ida-ne'e, ne'e la'o. Agora ba klube sira mantein nafatin ho regras, rejimentu ne'ebé maka ami fó ona. Se karik la tuir regras ne'ebé mak fó, ami sei esklui husi kampeonatu ida-ne'e. Oke. Tanba iha klube foun balu foin tama, entaun sira tenke adapta ho regra. Ita ko'alia tan uitoan avansa kona-ba futuru. Ohin ita singgung uitoan ona, katak karik futuru bele hili tan kampu seluk. Iha ka lae komisaun ou karik pemilik Amu Belo Cup ne'e, iha mensajen ruma katak parese ke tinan sira tuirmai ita bele muda ba munisípiu seluk para harame fatin sira ne'ebá. Sin, ida-ne'e tanba atividade ne'e iha munisípiu Ermera. Entaun ami-nia hanoin, ami-nia interese ne'e ba munisípiu Ermera. Oke. Karik ba fatin seluk, ita bele ko'alia ba federasaun para oinsá bele iha hanoin ida para oinsá promove atividade jogu komunitária de Ministériu Juventude e Desportu atu oinsá nafatin promove ita-nia joven sira para hodi evita husi konflitu. Signifika Piala Amu Mário Belo ne'e sei nafatin iha Ermera. Sei nafatin. Sei seidauk iha planu atu muda, maibé se munisípiu sira seluk hakarak loke jogu, depois Ermera sei bá partisipa. Sin. Oke. Tanba estádiu ida de'it, ema mós sei barak, seguransa iha. Se akontese, prepara karcis ka lae? Tanba ami koordena ho autoridade munisípiu, ne'ebé autoridade munisípiu sei haree hela kona-ba lei ida kona-ba retribuisaun taxa munisipál nian. Loos, loos. Depois de estabelese ona lei ida-ne'e, maka Amboim bele halo kobransa. Mas parese ke labele hahú iha 10 de outubro, seidauk bele, parese. Sin, entaun situasaun ne'e limite tebes, dala ruma sei muda ba iha etapa tuirmai. Iha jogu sira antes, FFTL mós uza kampu ne'ebá, pernah halo fa'an tiket ba adeptu sira? Uluk iha Liga Amadora ne'e ami haree katak iha Stadion Dili maka konsege fa'an tiket. Mas iha ikus-ikus ne'e, tantu federasaun nia atividade liuliu Copa Telkomcel Cup, mós la iha kobransa ba ida-ne'e. Depois atividade komunitária sira Copa AFME mós la halo kobransa ba ida-ne'e. Ya, tanba lei ne'e seidauk iha ne'e karik, lei seidauk iha para bele kobra adeptus. Mas ita mós bele haree katak se ida-ne'e Ermera selebra kada tinan, ne'e poténsia boot ida ba rendimentu ba stadion para utiliza ba selu ema servisu, manutensaun. Sin. Ita haree katak iha poténsia boot ba se karik wainhira Ermera simu ona podér desentralizasaun, iha ona podér lokál, maka ami foin bele ko'alia, konsulta ho autoridade lokál para oinsá atu bele kria mekanizmu ida atu halo ona retribuisaun ba kualkér atividade liuliu ba iha desportu futeból. Oke. Se ita haree ba taxa lai, prémiu sira. Prémiu sira mak ita prepara iha tinan ne'e? Iha taxa rotativa ne'ebé maka ami entrega tiha ona iha, agora iha klubu nia liman. Ita mós sei prepara taxa baibain, ho mellor jogadór, guarda-rede jogadór, guarda-rede ne'ebé mellor guarda-rede, no mós primeiru kampeaun, segundu kampeaun, terseiru kampeaun. Oke. Iha mós top score? Iha mós top score. Top score mós iha, oke, oke. Mellor markadór. Iha prémiu foun, iha tinan ne'e, ou sei nafatin hanesan tinan kotuk? Ita nafatin iha, uza prémiu ida rotativa ne'e. Maibé ba etapa ida-ne'e, por ezemplu, sé maka primeiru vensedór, ita fó osan 3000. 3000. Segundu vensedór ho 2000. Oke. Terseiru ho 1500. Kuatru ho 1000. Oke. Sin. Ida-ne'e foin akontese tinan ida-ne'e? Sin, ida-ne'e foin akontese tinan. Tinan uluk taxa de'it? Tinan uluk taxa, maibé ho osan ho 3000 hotu. 3000. Maibé ba primeiru lugar de'it. Segundu lugar, terseiru lugar ne'e ami fó ki'ik. Oke. Tanba tuir ami-nia kapasidade finanseira. Tinan ida-ne'e sa'e tiha ba 2000, Sin. i 1500. Sin. Oke. Ida-ne'e anunsia tiha ona ba klubu sira? Ne'e agora anunsia ona ba klubu sira, no mós publika ona iha be média asosiasaun nian. Entaun sira, para sira bele iha be semangat ba ne'e. Além de Copa Mário Belo, iha kala sesaun ida durante fulan rua nia laran, por ezemplu, iha semináriu ruma ka, ou iha diskusaun ruma kona-ba bola ka? Agora daudaun seidauk, maibé atividade klibur Ermera oan sira, intelektuál Ermera oan sira, komesa hala'o ona sosializasaun kona-ba vantajen ho desvantajen kona-ba ekonomia munisípiu Ermera. I depois hala'o mós kona-ba, sosializasaun mós kona-ba regulamentu Tarabandu. I iha mós sosializasaun kona-ba produsaun kafé iha munisípiu Ermera. Jadi agora daudaun sira la'o hela, ohin mós sira sei la'o hela, hanesan semináriu, workshop, mós sei la'o hela. Mas la iha ligasaun ho liga? Sin, la iha ligasaun ho liga. Se iha ligasaun ho liga, iha kala, por ezemplu, hanoin hela katak, ne'e ita sei iha tempu naruk, ita bele sisip. Sin, ami planu hela, atividade planu ruma. Hela, atividade ne'e para oinsá ho hanoin ne'ebé maka mai rasik husi Pai Ote rasik, katak oinsá ita atu bele prepara jogadór ne'e, oinsá mak nia bele ko'alia iha públiku. Sin, sin, sin. Relasiona ho média. Sin. Ya. Oke. Saida tan mak presiza atu hetan husi liga ida-ne'e? Primeiru fanu espíritu, fanu kona-ba Aman Maru nia luta durante prosesu independénsia. Depois fanu tan espíritu jogadór sira rasik atu bele halimar ho di'ak tanba iha jogadór be esperiénsia sira. Saida tan mak presiza atu fa'an, atu bele dehan fa'an husi eventu? Di'ak. Iha buat ida ne'ebé mak ami hakarak hanoin katak ho futeból ne'e labele para. Maibé bola tenke ser la'o. Wainhira bola ne'e la'o ne'e maka ita bele hetan jogadór ne'ebé maka di'ak ho kualidade. Tanba saida? Tinan-tinan Timor-Leste sempre hetan konvite hosi partisipasaun eventu internasionál. Liuliu AFC, AFF, AFC. Entaun, korresponde ba ezijénsia sira-ne'e, di'ak liu ita bele bá hein, maibé agora daudaun ita prepara para atu hasoru dezafius ou atividade eventu ne'ebé maka hasoru iha etapa oin mai. Oke. Mungkin parte seluk mós hanesan prezidente sempre dehan katak Ermera mós hakarak hatudu katak Ermera iha kapasidade atu organiza eventu ida nivel nasionál. Ho Ermera iha nia populasaun sira ne'ebé hatene hakru'uk ba regra durante jogu. Sin, durante kampeonatu ne'e la'o, tasa Copa AFME, tasa Padre Marbel, Copa Primeiru, mai to'o ohin loron, ami sempre hetan apresiasaun husi komunidade. Loos, loos. Ermera rasik, no mós komunidade Dili, iha Timor laran tomak katak eventu ida organiza hanesan asosiasaun organiza ne'e maka ita hotu nia hakarak. I se bele karik, iha Dili bele haree ezemplu. Sin. Organiza torneiu be kampeonatu futeból iha Ermera. Ermera. Tanba ida-ne'e akontese desde prezidente hala'o knaar hanesan prezidente ou nanis tiha ona desde, Sin. Selebrasaun sira, jogu Atividade ne'e hala'o iha ha'u-nia mandatu. Desde 2021, bola komesa moris, i bola komesa la'o, ita-nia joven sira mós barak partisipa iha. No jogu sempre be seguru. Sempre seguru. Seguru. Ita espera de'it katak adeptu sira husi munisípiu sira seluk bele vizita Gleno, bele asiste. Mas lori netik osan uitoan hodi fó netik vantajen ba populasaun sira ne'ebé halo negósiu iha área estádiu. Sin, ida-ne'e mak ami hakarak tanba komunidade husi Dili bá asiste jogu iha Ermera, fila bele hola netik mortahan ruma, bele hola netik kaferahan ruma, fila fali mai. Para bele rai netik osan ruma iha ami-nia munisípiu. Esperiénsia hatudu duni hanesan ne'e, tinan kotuk kuandu iha eventu sira. Realidade nune'e. Oke. Ami-nia komunidade sira merese de'it, di'ak liu joga ne'e bibi de'it para ami-nia sasán ne'e bele foli. Oke, oke, oke. Sumbangan saida mak prezidente atu fó ba munisípiu sira seluk? Ideia atu oinsá mak bele halo jogu sira hanesan Ermera. Tanba ita hatene Maliana mós iha ona estádiu, Baucau mós iha ona estádiu, tapi maibé sira ladún be proativu atu halo eventu sira. Ita haree katak estádiu hanesan Ermera ne'e, ida iha Baucau, ida iha Maliana. Tanba ne'e mak atu mensajen ba ami-nia kolega, amigu futeból sira katak, se wainhira ita atu organiza eventu futeból ho di'ak, ho fuan, nia rezultadu mós ho di'ak, ho fuan, i bele atrai komunidade sira. Ida-ne'e de'it. Ida-ne'e. Oinsá mensajen ba FFTL? Ba FFTL, atu hato'o de'it katak, ami haree katak agora iha ona situasaun ida ke preparasaun ba iha kongresu estraordináriu. Oke. Tanba ida-ne'e maka tempu ne'e urjentemente tenke ser salva futeból iha ita-nia rai. Tenke salva futeból iha ita-nia rai. Atu dehan salva iha saida, aumenta jogu ka ou lideransa iha FFTL tenke muda ka? Ami-nia mensajen maka ne'e, lideransa federasaun foun mai mós tenke ser halo mudansa ba dezenvolvimentu futeból iha ita-nia rai. Oke, ezemplu mak ita dehan habarak kompetisaun. Habarak kompetisaun, hamoris fali liga sira, sin. Jogadór ne'ebé mak kualidade. Oke. Entaun, ikus ha'u hakarak ita fó mensajen ida ba klube sira no mós jogadór sira ne'ebé rejista tiha ona. Ya. Ha'u-nia mensajen ne'e ba dirijente klube sira, ba kontrola nafatin jogadór sira, liuliu kona-ba identidade jogadór, i matadalan no regras ne'ebé maka komisaun organiza prodús ona, ida-ne'e mak ita tenke ser tuir, la'o tuir matadalan ne'e. Se wainhira la tuir matadalan ne'e, maka sei hetan esklui husi komisaun organizadór. Ya. Oke. Entaun, obrigadu barak ba prezidente, ita minutu 45. Obrigadu barak ba informasaun barak ida-ne'e, ita sei iha tan tempu seluk atu marka tan prezensa ne'e, bainhira jogu hahú, ou bainhira jogu la'o tiha ona. Para ita bele hatene loos. Obrigadu barak ba telespetadór sira ne'ebé akompaña ami-nia programa ida-ne'e. Informasaun dahuluk kona-ba oinsá komisaun organizadora prepara ba jogu Amu Mário Belo Cup iha Estádiu Gleno Ermera. Ita espera katak klube sira ne'ebé rejistu akompaña informasaun ida-ne'e, depois prepara an didi'ak, tanba tuir oráriu sei realiza iha dia 10 de outubro, no mós sei remata iha dia 15 de dezembro. Futeból tenke la'o ba oin, tanba Timor-Leste tenke iha duni atleta di'ak para bele kompete iha futeból nivel nasionál no mós nivel internasional. Obrigadu barak, dala ida tan. Ita sei hasoru malu fali iha programa tuirmai ho tópiku diferente.